piyesta ning Birhen Inmaculada Concepcion. Kaniting Santa Misa, idaun tala ding intensyon ning balang metung kekatamu, bilang kapurian at kapasalamatan king Ginu. Antimurin iyabe tala karing panalangin tamu ding anggang doktor, nurses, at sablang frontliners mabilug a yatu, a sasaup at magmalasakit kekatamu kaniting pandemya. At ding anggang masakit at miapektuan kaniting virus, ing kumayap na la sanang malalagua. Magdaun kapasalamatan kambe da ring karelang pamilya, Fe Morales, Holy Rosary Academy Community, para king birthday blessing da ri Maria Lariana Marciana Morales, Magdalena Matias, para king special intention kambe da ring karelang pamilya, Mister Rodolfo and Vice Gov Lilia G. Pineda, Governor Dennis and Yoli Pineda, Board Member Mylene P. Cayabyab, Mayora Esmeralda G. Pineda, Aurora Manuel, Zenaida Bansil, Floralyn Simbulan, Francis Ray Bansil, Jericho Sañez, Francisco Pelayo, Chris and Mel Imbo, Doktora Trinidad Arcilla. Para king malaguang kapaldanan da ri Agustin Nelson Vitug, Bernadette Lim, Maria Cristina Arumin, Edna Austria, Leonora Dizon, Basil Bansil, Noe Absidi, Estelia Morales, Victoria Maño, Jesus Nicdao, Ernesto Dabu, Valeriana Pelayo, Rodel, Edith, and Jeff Mungcal, Ryan, Eric, Gabriel, and Marga Songco, Jomer Alipio. Ganakan tala naman ding kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na ri Leticia Manabat, Adrian Vitug, Emigdio Lingad, Vicky Datu, Carlos Malyari, Andy Arcilla, Rudy Viola, Adrian Bautista Vitug, Wilfredo Cabaobas, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na karetang ala nang makaganaka karela. Malayan malugud kang Maria, malayan a malugud king Dios, lalawigan Kapampangan, malayan a malugud king Dios, ngeni keti pakatilbun, pupuri, pasalamat, sasamba. Maria, ngan pin dinali, ing pusu ku pupurian ne ing Ginu ku, magsaya ya ing kaladua ku, uli ning Dios a kakung Talapagligtas. Ing Ginung Dios e na ku keninguan, akung balukan nang alipan. Malayan malugud kang Maria, malayan a malugud king Dios, lalawigan Kapampangan, malayan a malugud king Dios, ngeni keti pakatilbun, pupuri, pasalamat, sasamba. Ngeni keti pakatilbun, pupuri, pasalamat, sasamba. King lagyu ning Ibpa, Ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing anghel ning Ginu delawa ne i Maria at ngana, Bapu, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pauli na ning e matampang debosyon king Nuan a Birhen Maria, sisian tala ngeni ring kekatamung kasalanan, ba tang maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Yagkas ta ngeni ing miyagnanagna ning kapanisian. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Panginoon, kaawaan mu kami. Panginoon, kaawaan mu kami. Kristo, kaawaan mu kami. Kristo, kaawaan mu kami. Panginoon, kaawaan mu kami. Panginoon, kaawaan mu kami. Gloria in excelsis Deo. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Kapayapan, kapayapan karing tau, karing tau, karing tau keyang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Kapayapan, kapayapan karing tau, karing tau, karing tau keyang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, ing larawan na ning Birhen, mayayakit ya king Santa Iglesia. I Maria mika kasalpantayanan ya, asidyan na ning Espiritu mu, at metung a lugud a kapilan man e mikamalit kasalanan, uling sininup meng alang bakas kasalanan, ibat pa king mumuna nang pinandit ning keyang pangakagli. Akit mu sana karing dapat mi ring gulis ning keyang lugud karing pusu mi, ing kapagsadya na ning keyang kasalpantayanan. Isadya me misan pa ing metung a yatu para king kekang Anak a mabibie at magari kambe mu at ning Espiritu Santo, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru na ning Henesis. Kaybat nang mengan Adan king tanaman, inaus ne ning Ginung Dios ing lalaki at kitnan ne, "Nukarin ka?" Pekibat na, "Dimdam da ka king mulahan, dapot tatakut ku, uling lubas ku, inya sinalikut ku." Kanita kitang ne ning Dios, "Ninu waring sinabi kekang lubas ka? Mengan ka king bunga ning tanaman a binawal kung kanan mu?" Pekibat ning lalaki, "Ing babaing binye mung maging kayabe ku, yang minye king bungang tanaman kanaku, at pengan ke." Kanita kitang ning Ginung Dios king babai, "Bakit gewa mu ing anti kanyan?" Pekibat ning babai, "Lininlang na ku ning ubingan, inya mengan ku." Kanita ngana ning Ginung Dios king ubingan, "Uli na ning depat mu, miparusan ka karing sablang animal, ika mung bukud misumpang anti kaniti. Manibat ngeni, gumapang ka king kapamilatan ning kekang atyan, at alikabuk ing kekang kanan, kabang mabie ka. Mikasama kayu ning babai, at ding anak na, at ding anak mu milaban la. Lasawan de ring anak na ing buntuk mu, at tuktukan mu no man ding sakung da." Inaus ne ngeba ning lalaki ing asawa na, uling ya ing meging indu ning meto ketawan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalitanan yeng bayung dalit ing Ginu, uli na ning makapagmulala nang depatan. Dalitanan yeng bayung dalit ing Ginu, uli ning makapagmulala nang depatan. Pagkanta yeng bayung dalit ing Ginu, uli na ning makapagmulala nang kararaptanan, king sarili nang kayupayan at kabanalan, ing tagumpe keyang kimtan. Dalitanan yeng bayung dalit ing Ginu, uli ning makapagmulala nang depatan. Pisyag ning Ginu ing keyang tagumpe, ing keyang pamagligtas karing bansa, pekilala nang tune, ing pengaku na king balen na ning Israel, e na kalingwan, karela mitmu yang lugud ampong katapatan. Dalitanan yeng bayung dalit ing Ginu, uli ning makapagmulala nang depatan. Ing tagumpe ning Dios ikit da ring sablang tau ning yatu. Dalit ka king Ginu, uling masaya ka o meto yatu. Purian ye kambe ning dalit at kulisak ning tula. Dalitanan yeng bayung dalit ing Ginu, uli ning makapagmulala nang depatan. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Efeso. Kapatad, pasalamat tamu king Dios, Ibpa ning Ginu tamung Jesucristo, uling pigkaluban na katamung kanwanan a ibat king banua, pauli ning kekatamung pangayagum kang Cristo. At uli niting pangayagum ta kang Cristo, pinili na na katamu, bayu ya pa melalang ing meto ketawan, ban maging banal tamu, at alang kapintasan arapan na. Uli ning lugud ning Dios, telagan na na ing maging anak na katamu, king kapamilatan nang Jesucristo. Iti ya ing parasan at kaburian. Purian taya, uli ning maragul nang ganaka kekatamu, king kapamilatan na ning keyang pakamalan a Anak. At uli nang Kristo, meging bale na kami ning Dios, a darapat karing sablang bage, agpang king keyang parasan, inyang pilini na kami keta pang minunang panaun. Inya ikaming minunang mika ating kapanayan kang Kristo, kekeng purian ing ligaya ning Dios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Aleluya, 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 aleluya. Aleluya. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Inyang kanam na nang bulan Elisabet, tinubud ne ning Dios ing anghel Gabriel karin Nazaret, ing metung karing balen na ning Galilea. Atin yang balita para king metung a babaing makapangakung kasal king metung a lalaking milagyan Jose, a ibat king lahi nang Aring David. Maria ing lagyu na ning babai. Dinatang ya keya ing anghel at ngana, "Ing kapayapan manatili keka. Ing Ginu atyu keka, at pepanuanan na kang e mu nanu." Tutu yang melingasngas a lub i Maria, uli na niting amanung sinabi na ning anghel, at isip-isipan na nung nanu ing kabaldugan na niti. Ngana keya ning anghel, "Maria, e ka mitatakutan, uling maging malam ya lub keka ing Dios. Milamnan ka, at ibait me ing metung a anak a lalaki, at pamalagyan meng Jesus. Maging marangal ya, at mayaus yang anak na ning kakatas-katasan a Dios. Gawan neng ari ning Ginung Dios, antimo i David a pipumpunan na. Ya ing maging ari ding lahi nang Jacob king sablang panaun, at ing kayarian na e ya mapupus kapilan man." Nganang sinabing Maria king anghel, "Makananung mapalyari iti, kabang aku dalaga ku?" Pekibat na ning anghel, "Datang ya keka ing Espiritu Santo, at ing upaya na ning Dios lilungan na ka. Uli na niti, mayaus yang anak ning Dios ing banal a mibait keka. Lawen me i Elisabet a kamag-anak mu. Sasabian da ring tau king e ne manganak, dapot ngeni kanam na na, agyamang matua ne. Uling alang bage a e na papalyarian ning Dios." "Alipan na ku ning Ginu," nganang Maria, "marapat sa kanaku antimo ing sinabi mu." At likwanan ne ning anghel ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. O Maria, pengagling alang kasalanan a mana, ipanalangin mu kami, ikeng magsakdal keka. O Mary, conceived without sin, pray for us who have recourse to thee. O Mariang ipinaglihing walang kasalanang orihinal, ipanalangin mu kaming dumudulog sa'yo. Palakpakan tayang masigla ing kekatang mal a Indu a mamilatan kekatamu. King kekatamung maralas papasyag, Birhen kang kalinis-linisan, inyang bayu ka ipanganak. Birhen kang kalinis-linisan, inyang kaybat mung penganak. At kaybat inyang ya naman ing manganak, nga tamu, Birhen kang kalinis-linisan inyang bayu ka manganak. Birhen kang kalinis-linisan inyang kasalukuyan mung manganak. Birhen kang kalinis-linisan inyang kaybat mung menganak. Iyan ing kekatang kapiestan. Ala yang bakas kasalanan, Imakulada, nga tamu. Kasi ing kasalanan sagabal ya king Dios. Kalupa na ning kekatang kapagmasusyan, second Sunday of Advent, a makapalub ya ing piesta nang Imakulada. Metung karing pamigunam tamu, ba tang mikakapayapan, ing sisian ing kekatang kasalanan, uling ing kasalanan makaibie kabalisan. Inya, ing Birhen Maria, e ya metinag, e mengulu, e memaniskandalo, e no pemangunut detang linapastangan king anak na. Kalmadu yang kikiak. Kasi alang lugal ing kasalanan king pusu na. E milub ing pamagiganti. E milub ing sukal a lub. E milub ing paginakit. E milub ing mua. E uling ala yang pakialam kabang pamalasbasan ding anak na. E uling dedma ya mu kabang pamarugan de, panyubsub, pamanampalingan, panumbukan, nune uling ala yang lugar ing kasalanan. Kalupa nang Juan Bautista, mipanganak yang alang bakas kasalanan, uling isadya ne ing dalanan na ning Ginung Jesus. Makanyan ya naman ing Birhen Maria, mibait yang alang bakas kasalanan. Uling ibuat ne king atyan na, sepupunan na, ing alang kasalanan. Inya, nung mikasala tamu, ngana ning kadua nang Domingo ning Adbyento, sisian mu la. Ba kang mipayapa, kalupa na ning Birhen Maria, ning kapanatag, payapa ya pangatau. At e tana mipanuldu nung makananung i Adan, inyang pantunan ne ning Apung Ginu, "Lalaki, nukarin ka? Lalaki, Nukarin ka? Sasalikut ku pu. Bakit? O, borles ku pu e, lubas ku. Ninu sinabing borles ka? Buri na sabian, pengan ye itang prutas ketang tanaman a binawal ku. O kasi pu ing babai, pepakanan na ku. Nang milyari, ngana king babai ning Apung Ginu. O kasi pu itang ubingan. So, imbis na mipapanuldu tamu, tanggapan mu na ing kasalanan mu. Tutal ika naman ing mipayapa. E na ka man mitahimik potang mamanuldu ka, kasi apat la reng makatuldu keka, o reta ya. Kabang manuldu ka, mas dakal ka problema, kayalingasngasan, kaguluan. Inya, ing turu ta ing sarili ta. Tutal ngana ning kakaduang pamamasa, kaluguran da ka, agyang mikasala ka. E ku paburen magari ya ing kasalanan, ngana ning Dios. Dapot, tanggapan ta ing kasalanan tam. Sisian ta ing kekatang kasalanan. Nung lawen mung mas malalam, o balamu, maswerti ta pang bagya king Birhen. Kasi ing Birhen, ala ing tikman a kasalanan. O ita, maswelu ta pa. Tikman ta ing kasalanan. Apansinan yu, nyang malati tamu. Tikman ta itang mengupit. Angga king a-realize mu, mali, e mu na gewa. Tikman ta ing mengopya. Angga king a-realize mu, e mu na gewa. Tikman mu ing miglaram, tinakas keta kekayu. Mekipag-boyfriend, e ra balu reng pengari mu, mekipag-girlfriend. Kabang magaral ka, angga king mebuktut kang dalaga, angga king tinggap mu na, at tinggap da ka ring pengari mu. Dapot, e ya magbayu ing pangaku na ning Dios. Ngana ning kakaduang pamamasa, kaluguran da ka, agyang mikakasala ka. Ya ita, atin tang mamilatan alang kasalanan. Ya pin ing Birhen Maria. So, potang muli tamu keta kekatamu, nganang mag-suggest ning kekatang kapagmasusian, manyindi kong kandila, tipunan mu reng katubale mu, explain mu, nya bakasyun ngeni, piyesta na ning Birhen, alang bakas kasalanan. Uling ala yang bakas kasalanan, mabilis ing pangadi tamu kaya. Inya, mangadi kong atlung Hail Mary. Nung ala kong kandila, tipunan mu na la mu reng katubale mu. Esplika mu na ngeni, alang klasi, holiday of obligation, uling piyesta na ning Birhen, alang bakas kasalanan. Payabut na uling ala yang kasalanan, mabilis ing kayaduanan tamu, connection king Dios, alang kasalanan. Sabian yu kanita ring kekong kayaduanan. Detang buri mung ibie na keka ning Dios, kapamilatan na ning Birhen Maria. O Maria, ang pengagling alang kasalanan a mana, ipanalangin mu kaming magsakdal keka. Amen. Sasalpantaya ku king metung a Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon yatu, king sablang mayayakit ampon e mayayakit, at king metung a Ginu, Jesucristo, Anak nang bugtung ning Dios. Mibait king Ibpa bayu pa king sablang panaun. Dios ibat king Dios, sala ibat king sala, Dios a tutu ibat king Dios a tutu. Mibait e megawa, kayagum king pangaDios ning Ibpa, a king kapamilatan na megawa ing sabla. King uli tamung tau at panguli ning pangakabus tamu, tinipa ya ibat banua at mikatawan yang tau, lalang ning Banal a Espiritu, king Birhen Maria at milyari yang tau. Mipaku ya king krus pauli tamu naman, lalam nang upayang Poncio Pilato. Linasa ya, mete ya, at mikutkut. At sinubli yang mebie king katlung aldo, agpang king ula ring kasulatan. At minukyat ya banua makalukluk wanan ning Ibpa. Pasibayu yang datang mitmung ligaya, ban mukum karing mabie ampon mengamate. At ing kayang kayarian alang kapupusan. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, Ginu ampon babiebie, a menibat king Ibpa ampon king Anak, a kambe ning Ibpa ampon ning Anak, miyagnan, misasamban ampon mipaligayan. Menasbuk ya king kapamilatan ding propeta. Sasalpantaya ku king metung a kapulungan, banal, katolika, at apostolika. Papasyag ku king ating metung a binyag, king pangapatawad da ring kasalanan, at panayan ku ing pangasubli lang mie ring mete, at ing bie datang alang angga. Amen. Timawa ne at pinili ning Dios ing Birhen Maria karing sablang babai, pauli na ning keyang kasalpantayanan, ning keyang kapakumbaban at kapanaligan, king ding pangaku na ning Dios matupad la. Pasaup ta keya, ngatamung sumabi, Santa Maria, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan. Santa Maria, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan. Para king kapulungan ning Dios, kasumangid ning kasakitan at mabilis a pamagbayu king kekatang panaun, e ya sana milalako pag-asa, nune mitmu yang tiwalang manaya king panyatang na king ligaya nang Kristo. Ngatamu king Indu ning Ginu. Santa Maria, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan. Para karing Kristiano ring sablang bansa, misan metung la ngan sana, lalam ning pamagreyna ning kekatamung Indu, ngatamu king Indu ning Ginu. Santa Maria, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan. Para karing anggang pengaring babai, ipakit da sana ing maragul a lugud karing karelang anak, antimo ing pepakit nang Maria kang Jesus, ngatamu king Indu ning Ginu. Santa Maria, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan. Para karing anggang kayanakan a dalaga, tanggapan da sana king ing kahinhinan at kalinisan, migit e pa la kaulaga kesa king makayamutmut nang pita ning yatu, ngatamu king Indu ning Ginu. Santa Maria, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan. Para kekata ngan, ing lugud ta kang Kristo, dinan na kata sanang sikanan, ban apakiapusan taya i Maria, ing ganap diling modelu ning kayapan Kristiano, ngatamu king Indu ning Ginu. Santa Maria, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Nanu ing buri mung aduan king Dios? Samantalanan mu ining piesta a pagkalub na ning Ginu ta. Ginung Jesus, tau ka king sablang bage, subali mu king pamikasala, at mengailangan kang metung a indung alang bakas kasalanan, ban mituru keka king makatau ming pamamaralan. Bendisyunan mu ring sablang pengaring babai king karelang pangaindu. Ituru ro sana ding karelang anak, antimo nung makananung indu mu at indu mi mu naman, tiru na ka. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ginoo Maria, napupunu ka nang grasya, ang Panginoon ay sumasaiyo, bukud kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ibpa ming miglalang, tanggapan me iting daraun ming sakripisyu ning kaligtasan, kaniting kapiestan na ning alang bakas kasalanan a Birhen Maria. Pepanatilian meng timawa king pamikasala, manibat king mumuna nang pinandit ning keyang bie. Saupan mu kami kapamilatan ding keyang panalangin, at linisan mu kami karing kekeng kasalanan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. E mu pepaintulut ing midungisan ya ing Birhen Maria king kasalanan nang Adan. Kitwan me king grasya, ban maging indu yang karapat-dapat para king kekang Anak. Keya, pepayaninag mu ne ing Santa Iglesia, a ganap nang esposang Kristo, esposang maslag a maslag king leguan, anting birhen a kalinis-linisan, beit ne para kekami ing Talapangabus, ing Korderong alang kasalanan, a milalako karing kekaming kasalanan. Pinili me karing sablang babai, ban maging talasaup mi king kekang arapan, at ban maging pialimbawanan mi king kabanalan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe alang tuknang babie kapurian keka at ngaming kakanta. Santo, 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 Panginoon Diyos, Keka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, binye ne karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Ginu ku at Dios ku. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Matula tayang ipasiag ing misteryo ning kasalpantayanan. Sa krus mu at pagkabuhay, kami natubos mung tunay, O Jesus naming mahal, iligtas mu kaming tanan. O Jesus naming mahal, ngayon at magpakailanman. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, Florentino a kekaming Obispo, Emiliano ing kekaming kura paroko, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang miyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, San Jose a kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Amen, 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 amen. mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu. Ibie mu kekami, ibie mu kekami, ibie mu kekami ing aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. Pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu ya sang manatili kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Ngeni pu, pakit tamu king misasanmetung tamu king kapayapan. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng mundo, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos, maawa ka. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng mundo, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos, maawa ka. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng mundo, ipagkaloob mo sa Ipagkaloob mo ang kapayapaan. Nyo ing Kristo, ing Kordero ning Ginu, a milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku karapat-dapat pabalaus keka, dapot king igkas mung amanu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Panalangin para king pamananggap king espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka keni, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, king lugud mu pinili me ing Birhen Maria, at e me pepaintulutan mirungisan king kasalanan. Mananu na sanang iting sakramentu na ning lugud, ika kaming parati karing kekeng kasalanan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Siklaud ta pu. Dapat ning pamagtagulaling ampong pamanibala king kalinis-linisan a pangakagling Nuan a Birhen Maria. Lalam na ning kayampunan mu, magsakdal kaming magsantung, o kalinis-linisan a Indu ning Dios. Kabang tutunggen mi la ring amanu niting dalit a ginamit na king pamanalangin ning banal a kapulungan, kekaban ding dakal a siglu, Akakit mi la ring sarili mi ngeni arapan mu. O kalinis-linisan a Indu mi, ikaming bibilug king katawan nang Kristo, atyu king bansa mi. Tutunggen mi la ring amanu niting dapat ning pamagtagulaling ampong pamanibala. Nu mi la titipunan bayu king sabla ding kapanayan ampon kaligaligan ding sablang Pilipino, kaniting pinandit ning istorya mi. O Indu ring memalen mi, katutula mi ya ing bansag mu, pueblo amante de Maria, balayan a malugud kang Maria. Balu mu la ring sablang kasakitan mi, ampon ding kapanayan mi. Pauli na ning metung kang Indu, panamdaman mu ing pamagkapilit ming mamili, pilatan na ning mayap ampon ning marok, pilatan ning sala ampon ning dalumdum, a lilingasngas king yatu ing kasalukuyan a panaun. Indu ning bansa mi, tanggapan mu ing dalung mi, king masiganang agyag ning Banal a Espiritu, ikami na mismu ing lalapit king pusu mu. Kaulan mu kami, at kambe ning lugud ning metung a Indu, ampon talasuyu ning Ginu, ding memalen mi ampon ning bansa mi, a ngeni panibala ampon tatagulaling mi keka, uling tutu kaming migaganaka para king paintungulan mi keti king yatu, ampon king alang angga ring balang metung kekami, ampon karing sablang memalen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magsantung, o kalinis-linisan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kaguluan mi ibat king pamikasama, pamamanampalasan, ampon pamilaban-laban a misasagsag ampon manyira karing memalen mi. Ikabus mu kami. Ibat king kasalanan laban king bie ning tau, ibat king kamumulan na king sepupunan ning ima. Ikabus mu kami. Ibat king pamakamate karing kalupang Pilipino, lual ning batas ampon ustisya. Ikabus mu kami. Ibat king pamaglati king dignidad ding anak ning Dios. Ikabus mu kami. Ibat king sablang uri ning keyalan katuliran king bie ning lipunan. Ikabus mu kami. Ibat king makasadyang pamandakurak karing kautusan ning Dios. Ikabus mu kami. Ibat king pangalako, pamanalastas king mayap ampon marok. Ikabus mu kami. Ibat king kasalanan laban king Banal a Espiritu. Ikabus mu kami. Tanggapan mu, o kalinis-linisan a Indu nang Kristo, iting aklis mi, mitmu karing kapanayan at mabayat a pupusanan mi, ding kasakitan ning balang metung kekami, at ding sablang memalen. Mipahayag ya sana misan pa king mismung istorya na antimong metung a balayan, ing alang anggang upaya ning kaligtasan, ing upaya ning mapamakalulung lugud. Lupigan na sana ing upaya ning kasalanan ampon dewakan atyu busal mi, ibayu na la sana ring konsensya mi. O Maria, Indu nang Jesus ampon Indu mi, bie ampon yumi mi, manga panaligan mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing kekatang misa midaun ne. Ume na kayu. king alang anggang kapayapan ning Ginu kapamilatan ning Indu tamu. Salamat king Dios.